Halo semeton, rahajeng rahina Redité. Niki titiang sampun wénten ring kantor Camat Penebel sajeroning bulan basa Bali sané kawéntenang iriki ring kantor camat. Sakadi puniki kawéntenan semeng sakadi mangkin, sehela dumun, cekrek-cekrek. Niki taler kawéntenan registrasi sajeroning pamargi wimbakara. Tiang videokan semeton titiang, tiang niki raos nika foto. Niki sareng para pamilet wimbakara. Niki sareng angga panuréksa sajeroning wimbakara malih jebos semeton sareng sami. Nah, niki parikrama sampun mamargi. Kalanturang raris titiang sareng panyuluh basa Bali Kecamatan Penebel kantun foto-foto dumun kedik, nggih, mangda wénten kenang-kenangan. Inggih, kalanturang antuk puja pangrastiti. Raris kalanturang antuk sembrama wecana sapisanan mungkah parikrama puniki olih Bapak Camat Penebel. Nggih, ring genah sané tiosan kacunduk sareng semeton titiang, niki angga panuréksa wimbakara masatua Bali. Inggih, titiang videokan kedik-kedik nggih, mangda wénten. Inggih, semeton sareng sami, pamargin wimbakara masatua Bali kamargiang ring panggung terbuka sakadi puniki. Nggih, niki kacunduk sareng semeton-semeton PKK Désa Penebel sareng Ibu Ketua Tim Penggerak PKK taler. Inggih, kalanturang raris antuk masatua mawali. Semeton titiang sareng sami ring pamargin wimbakara wénten sabeh nika mawinan nglantur raris nunas ica ring padmasana sumangdané Ida mapaica galang apadang nggih, sumangdané rahayu pamargin rahina sané mangkin. Semeton titiang sareng sami, atur uningayang titiang, antuk pamargin wimbakara puniki wénten plekutus pamilet pinaka duta suang-suang désa sané wénten ring Kecamatan Penebel. Inggih semeton sareng sami, lianan ring parikrama masatua wénten taler parikrama ngwacén aksara Bali sané kamiletin olih Da Truna pinaka duta ring suang-suang désa taler sané wénten ring Kecamatan Penebel. Raris maniké punika magentos dados anak-anak. Wénten sané mawasta Sang Agupa. Nggih, semeton sareng sami, sané mangkin titiang sampun wénten ring wimbakara nyurat aksara Bali, taler pinaka duta ring suang-suang désa sané kamiletin olih sisia SD sané sampun polih jayanti ring désa sakadi punika. Inggih, ida dané sareng sami, sinambi déwan juri nentuang sira-sira sané dados jayanti, tiang polih taler nyarengin ibu sané magendingan, ké asik-asikan lah nika, seneng-senengan, nglimurang manah. Inggih semeton sareng sami, risampun wusan hiburan nglantur raris nyobiahang sira-sira sané dados jayanti ring tiga wimbakara sané wénten ring rahina sané mangkin. Rahajeng majeng ring para jayanti, punika taler sané durung polih jayanti tetep semangat. Sané mangkin panyuluh basa Bali polih foto bersama dumun, wusan punika hore-hore. Suksema.